Yeah, man. Și dacă o să-l tirincea, sorerun. Ira, amen der su de kluha arats gertagor. Amen der nachaka hemperne of guzes. It's a, yeah, yeah, it's true, it's true. E meg un giverun ce, inch guzes se, heci care vor ce, heci care vor ce. Yeah. Gmechkinam, e vor lăsăm vor, megun amar gusem vor, asi șat met sedachose. Gmechkinam, vor vedev gneșan, lav sedachos ce. Sedachos lala haitni radze. Lav sedachos haitni cener. Sedachos lala. Yeah. Yeah, irabes, irabes. Bat geratzek vor, amen chosadznus, lesadznus, desadznus, mdadznus, vatsun ar harure sude ere. Ra? Ima se sad sad sude gen adar. I don't know. Pam, mene ne demur, vatsun ar harure. But it sounds good, che? It sounds good. But it's true, it's true. Sude amen dere. Manava derer vor gigardes vor koitium bichunena onagi amar ser yefsud. Gadakane sko. Sed ser yefsud am pajan ngerneren arants sudi ser chiti manar. Yete amen mitke dansatze de ses yergu vargenen irar pzyktelu gelak. Yeah, asak paner ki esak. Հոգիս, ամբողջորը մեկ անգամ չի հերացայնեցիր։ Ինչ պիծես, հեչ միտք ես չանցար։ No! I know, խենտի, ամբողջորը միտք ես էր խերքի, ամբողջորը կմասիտ կմլածեգով, պայց արի չեղավ, Չինական ակլորիկ նման իսկ որ միցես։ Նո, միցես որ աշարավորը շատ սիրեցի, մի են ասիկ է շապատոր մի հակնիր, ամեն մարդ միտնախանցի, ամեն ուն աչկև ռատ միտան լայսական։